i-PGM yakhupha i-candidates eziyi-4. Imasi sinoloyiso. I think sisifolowishile from eqaleni uyotsho apha ekugqibeleni. To i-public. To i-surprise yethu ke ngoku yilena niqhubayo apha ngaphakathi, understand? Ethi makwenziwe makuphinde ku-elect wakho ekubeni i-public ithethile. And the process and i-guidelines zenu ni-ANC nizikhuphile to i-public. Ezithi le meeting yanamhlanje is merely for u-announcer to i-members ANC oba ngubani owinileyo ku-public. And why now itshintsha sisinoloyiso? So siyothuka apha ngaphakathi nathi. One, uChairperson uzikhuphile nakwi-social media esithi usupporta the candidate ebi-rejectwe yi-community. Yafumana ii-votes ezincinci uStamela. uKhakha wafumana the majority vote. Ngoku uChairperson uthi abasamkeli isigqibo se-community. Uthi kutsho abantu apha kule PGM abazii-members. Sithi nxa yiphi ngoku u-electoral officer ebesithi namhlanje kuzokuintroducwa i-candidate evunywe ngabahlali. Sibhiliva ukuba i-ANC ayinoze yenze le process eclean kangaka ethi i-candidate mayibe yi-candidate evunywe ngabahlali. So iyasothusa ke ngokuthina yonke le process bayenzayo kubiziwe abiza abantu phangaphakathi bathi bayovota asiyazi. Sisinoloyiso omnye umntu yilena ndiphinda ndiyawuphinda lo mbuzo. Le process bayenziwa apha ngaphakathi, it's one of a process ezothiwa isetyenziswe to nullify kuthiwe yonke le nto ibisenzeka Ward 11 mayiqale ekuqaleni. I think yenziwa intentionally for oba iqale ekuqaleni the whole process xa kuyifika ku-dispute. Yo bethunana ibuhlungu lento esikuyo. Ibuhlungu lento esikuyo apha kwa-Ward 11. Ngoba sithethile sayikhupha i-candidate ibuhlungu bethunana ibuhlungu.